Niam ua tsaug niam cov kua mis uas niam pub rau kuv noj, kuv thiaj li hlob tiag nkaus li no, vim yog noj niam lub mis. Nyob zoo, kuv yog Mos Muas Vwj, kuv yog ib tug registered dietitian nutritionist uas yog kws qhia txog kev noj haus. Tsis tas li ntawd, kuv yog ib tug certified lactation counselor, designated breastfeeding expert uas yog kws qhia txog kev pub niam mis rau me nyuam. Kuv ua hauj lwm rau ntawm lub La Crosse County WIC program tshaj 20 tawm lub xyoo lawm, qhia txog kev noj qab haus huv thiab kev pub niam mis rau cov tsev neeg tau txais kev pab cuam ntawm WIC program. Nyob ntawm daim video no, peb yuav tham txog kev tiv thaiv kev mob nkeeg los ntawm leej niam cov kua mis uas zoo heev rau cov me nyuam thiab cov niam. Leej niam cov kua mis pab tau cov niam thiab cov me nyuam ntau yam txog kev mob nkeeg thiab kev loj hlob. Tsis tas li ntawd, niam cov kua mis no tseem pab kev noj qab haus huv mus ntau xyoo rau cov niam thiab cov me nyuam tom qab uas cov niam twb tsis pub niam mis lawm. Cov koom haum xws li Academy of Pediatrics, American Academy of Family Physicians thiab World Health Organizations yog cov koom haum txhawb nqa kom cov niam pub niam mis xwb kom cov me nyuam loj muaj rau lub hlis. Leej niam cov kua mis yog ib qho tseem ceeb txhawb rau tus me nyuam kev noj haus ntawm thawj lub xyoos thiab tom qab tus me nyuam twb muaj ib xyoos. Leej niam cov kua mis no muaj khoom noj tseem ceeb txhawb tus me nyuam kev loj hlob. Leej niam cov kua mis zoo rau tus me nyuam. Cov kua mis muaj cov colostrum rau koj tus me nyuam noj. Colostrum yog leej niam thawj cov kua mis uas yog xim daj lis thiab nyeem zog cov kua mis dawb. Cov kua mis colostrum no muaj cov antibodies uas tiv thaiv mob nkeeg, muaj cov ntshav dawb thiab lwm yam tiv thaiv, ib yam li yog koob tshuaj txhaj tiv thaiv kev mob nkeeg. Cov colostrum no tiv thaiv koj tus me nyuam cov hlab hnyuv thiab tua kab mob kom tus me nyuam txhob muaj mob nkeeg. Colostrum pab koj tus me nyuam kev tawm rooj los yog tso quav kom yooj yim, thiab pab tshem cov quav dub nyob hauv nws lub cev ua ntej yug nws. Tshem cov quav dub no tawm yuav tiv thaiv kom tus me nyuam tawv nqaij tsis txhob daj daj. Nyob ntawm peb Hmoob kev xav, peb qhia rau cov niam tias cov colostrum kua mis daj lis no yog cov kua mis phem es yuav tau muab tso tawm pov tseg, tsis txhob muab pub rau tus me nyuam noj. Tiam sis tam sim no koj paub tias cov kua mis colostrum no pab kom koj tus me nyuam tau txais kev noj qab haus huv lawm. Txhob muab cov kua mis no tso pov tseg, muab pub rau koj tus me nyuam noj. Yog muab mis nyuj mos piv rau leej niam cov kua mis, leej niam cov kua mis muaj ntau yam khoom noj zoo, pab kom koj tus me nyuam loj hlob zoo. Cov kua mis pab tus me nyuam cov pob txha thiab kaus hniav kom khov thiab zoo. Muaj ntaub ntawv tshawb fawb kawm ntau zuj zus qhia txog tias leej niam cov kua mis pab cov me nyuam lub hlwb khiav zoo. Cov kua mis pab tiv thaiv kom cov me nyuam txhob loj npag heev thaum lawv tseem yog me nyuam yaus, thaum lawv tiav nkauj tiav nraug, los yog rau thaum laus. Cov kua mis pab tiv thaiv kev mob ntshav qab zib hom ib thiab ob. Hom mob ntshav qab zib ib yog muaj thaum me nyuam yaus, mob ntshav qab zib hom ob yog muaj ntshav qab zib rau thaum laus lawm. Cov me nyuam uas noj niam mis tsis tshua muaj mob raws plab, tsa plab thiab cem quav. Leej niam cov kua mis no, me nyuam lub plab zom tau yooj yim dua. Tsis tas li ntawd, cov me nyuam uas noj niam mis no tso quav los tsis tshua tsw phem. Niam cov kua mis pab tiv thaiv me nyuam kev noj haus kom txhob phiv rau tej yam khoom noj uas yog food allergy, lossis pab tiv thaiv kom me nyuam tej tawv nqaij zoo, txhob muaj teeb meem ntau. Txawm hais tias koj tsev neeg yog caj ceg, muaj teeb meem noj zaub mov phiv los yog tawv nqaij tsis zoo, yog tus me nyuam noj leej niam cov mis, ces yuav pab tiv thaiv tau me ntsis. Niam cov kua mis pab tiv thaiv tus me nyuam kev mob nkeeg thiab kev ploj tuag. Niam cov kua mis tseem pab tau ntau yam ntxiv thiab uas tsis muaj sij hawm piav zaum no. Kev pub niam mis zoo rau leej niam kev noj qab haus huv. Cov niam pub niam mis lawv lub cev rov zoo sai dua, tom qab so tau mas ab tag yog muab piv rau cov niam uas tsis pub niam mis. Pub niam mis pab ua rau koj lub tsev me nyuam nqawm kom rov zoo li thaum tsis tau muaj me nyuam. Pub niam mis yuav pab txo koj kev mob cancer tsev me nyuam thiab mis. Pub niam mis yuav ncua koj kev coj khaub ncaws 3 mus rau 6 lub hlis, los yog ntev tshaj tom qab los so tau mas ab tag. Li ntawm 3 mus rau 6 lub hlis tom qab los so lawm, cov niam uas pub niam mis poob phaus ntau dua cov niam uas tsis pub niam mis. Lub sij hawm thaum koj pub niam mis, koj lub nrog cev tso cov kua hu tias feel good hormones, pab ua rau kom koj ib ce zoo muag kaj siab. Cov niam uas pub niam mis tsis tshua muaj teeb meem txog postpartum depressions los yog kev nyuaj siab tom qab tau me nyuam tag. Cov pub niam mis muaj cov feel good hormones nyob hauv lawv lub nrog cev, pab lawv ua tau siab ntev, saib xyuas thiab tu tus me nyuam, thiab muaj kev sib raug zoo ntawm leej niam thiab tus me nyuam. Ntxiv mus hais txog leej niam cov kua mis pab tau kev noj qab haus huv. Leej niam cov kua mis tseem pab tau li cov nram no rau cov me nyuam thiab cov niam. Niam cov kua mis qab tshaj rau koj tus me nyuam. Niam cov kua mis yooj yim tshaj. Cov kua mis los ntawm koj muaj cov nutrition, khoom noj zoo uas tab tom sov so rau koj tus me nyuam noj. Qhia rau koj paub tias txawm lub mis loj mis me los yeej muaj kua mis rau koj tus me nyuam noj ib yam. Pub niam mis yuav pab tseg tau nyiaj, koj tsis tau siv nyiaj mus yuav mis mos. Pub niam mis tej zaum yuav yog ib txoj kev zoo txhawb leej niam thiab tus me nyuam txoj kev sib hlub sib raug zoo. Lo lus xaus, kev pub niam mis muaj ntau yam pab tau rau leej niam thiab tus me nyuam txais kev noj qab haus huv. Kuv cia siab tias tej lus muab nthuav no yuav pab tau koj xav txog kev pub niam mis. Ua tsaug. Lub txiaj ntsig me ntxhais yuav ev rau nruab siab tag ib txhis, yuav tsis pub kuv niam txom nyem, yuav nrhiav los rau niam no.